Опмай, мыналарын қайтет. Ал біреулер астанада жоқ дейді, ал біреулер Алматыда бар дейді. Шымкенттің қыздары сын дейді, Ақтөбенің қыздары тың дейді. Құдаларым биле отыр дейді, құдашалар биле отыр дейді. Нағашы жұрт биле отыр дейді, құдағиым билемейді дейді. Ал кластастар қайда? Манама кламана клип, мондай түсінікті сөздерге түрім келмейді. 6.5, 7.5, 8.5, 9.5, 10.5, 11.5, 12.5. Е, маза кетті ғой. Осындай әндер шығып кетсін ба, ағайын. Шығып кетсін. Шығып кетсін. Өздерің қай жылғы боласын?